So friends, norok bai tini taisa video kwtal mal phika. Ke direct Khumulwngo phaisa ang intro khai tong siri do. Iko tini ke Boyar ni bike bai, hingke bini bike no swlamna hinwi chwng tabuk thanglainai Kasipuro. Bini waisa accident wngmani iko obo, o body kak thangna do. Hingke o pura body set da nanai. Mane bo hai o body. O body bai amnai ta, o body nanai, o kaisa nanai. O kaisa nanai na. O bike thangkha. Hingke chwng obo tabuk swlamnai showroom, Kasipuro showroom, Bajaj ni showroom ta aro kotor he da. Abagwi chwng aro thanglainai, hingke tabuk 10 ta tam tongkha, kwchwng kwnwi direct yang phai intro cheng tongkha. Hingke norokno moto vlog phunukgano, hingke norok paisa jora video nai tongdi, hingke hai direct moto vlog o thanglaisin. Tabuk thanglaisinai chwng Kasipuro, iko tabuk o jaga o intro chengwi. Boyar ni bike ang chal tongkha, tamni khe ang moto vlog khaiba he da. Norok bo nukha na, bini body hamliya. Abagwi chwng tabuk bini body ni bagwi Kasipuro thanai showroom kotoro. Hingke norok paisa jora video nai tongdi, hingke tamung tamung ya, nokno phunuk tongmano. Bini bike, o bike, onek sao songo mas bora tar bai. Iko Mado bari o sopaikha. Hingke chwng tabuk Khumulwng ni nokho sinai, yang highway road o hapnai tabuk. Hingke norok bo saimano o jaga hingke abo je abo thanai rok oro bike kwlangno to. O jaga taswk kunu ya bwla sin borok nang bwla abagwi kisa chawi kwlang bai ta. Hingke yango khe tabuk lama onek haduli wngo. Tamni khe nadi lama pura haduli man. Ano bwskango pa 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 marno borok marno. Sin college le. Asli asli. Tabuk khe Kasipuro sopaikha, bike iko Bajaj showroom o. Hingke o jaga no sopaikha chwng tabuk iko Bajaj showroom. O jaga no joto kisu manwi manthogo do. Hingke service center bo oro no. Hingke chwng kokma salainai ja. Hingke hapgana to do. Hingke bike hapgana. Bike tongo to do. কোনটা? তুমি কোনটা লাগে? কিটা লাগে? লাগে কিটা? এটা সাইড প্যানেল। এটা পুরাটা লাগবো। আর? আর ফেসটা। এটা লাগবো? হ্যাঁ। Front face. এটা তো, এটা কিনা লাগবো, এটা। এটা তো আপনার, এটাও কিনা লাগবো। অনেক জিনিস তো ভাঙা। এটাও কিনা লাগবো। টেকনিশিয়ান দেখাইবা, আমার এখানে কাজ করিবেন, না লইয়া যাইবেন? না, এখানে লাগাই দেবো। আমার এখানে কাজ করিবেন, আমার এখানে কাজ করিলে আগে জিগান, না জিগাইলে পরে তারপরে গেটের নাম্বার নেবেন, সিরিয়াল নাম্বার দেবে তার ওখানে। এটা পাইব নি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, সব তোমার ব্যবস্থা করে দেবো। এটা সেটটা কত হইব? এটা ধরে রাখো, এটা 400 টাকা, 450, 500 টাকার ভিতরে হয়ে যাবো, ঠিক আছে? এখানে? আর এটা 2500, 2500, দেখবো 2600, 2700, 3000 কাছাকাছি এক সাইডে। ফেসটা? এটা পড়বো 1900 মতো। ও। আর কিতা আছে কো? আর এটা হ্যান্ডেল। এটা 219 টাকা, হ্যান্ডেল 350 টাকা। Tabuk chwng o Kasipurni iko servicing showroom o phaijak, yang bisingo servicing khaio do. Hingke chini number, serial number khe 16 kwlaio, 16. Hingke tabuk 5, 6, 7 o choli tongkho, kwbang ya kwta. Hingke abo chole pai sin bari wngkhe do. Hingke bike bangma nahadi. O jaga o bike wngma. Ang bisingo servicing choli tongo ta. Iko haino TV rok nai tongkha ta. Yang bai rok sawi kok sai tong. Chele tongkha, 12 ta tam nokha, bukhuk ten bike bo paino, sra bai ni. Friends, tabuk phano bike swlam pai ko, 3 ta tamwi tongkha. Chwng 12 ta, 11 ta hero sogwi mani, 16 number o. Tabuk phano bike swlam pai ko, mane khe o, mane alka number rok se swlamwi thango, tobo chini swlam pai ko nai di. Bad luck. Oroni service wngya. Manwi rok to manthogo, hai phano service wngya ta. Se boyani bike ko swlamnani tongkha do, o jaga o. Tabuk swlamwi ukurjan paino. Friends, tabuk hwnkha khe je chini je boyani bike servicing khai tongo, hwnkhe manwi thepana 5 ta, 5:30 rok nangna phukhe, jodi no wngya hwnkha khe oro ma kwlang thani khe chwng bai khe nogo thana bai yang thik khe Khumulwng jaga jora sogwi yang thik no hai phano chwng nogo bai khe thana bai hai da, abagwi ang saka try khaidi hinwi, borok bo sao try khainai hinwi, hwnkhe borok tobo naigina ta hor tong sinai sinai. Tei servicing khai tongo ta. Bokhorok sai tong sirwi se ba aram nangliya. Sinai aswk kotorma. To omo bini bike to khuluk tongo. Manwi kotorma. Tamani siro bo. Bwskang da. Hamya. Side fairing. Oro, oh, eng side fairing na. Side. 2200 nai se price. Ita bo tang bazar o se kira ko. Oh, kukur, kukur chini colour sajak kata. Agini bai, agini kabo. Oh, kuphur chini swlaijak kata na. Na, na. Na re. Ngor re phainai to, mane. Kono ya nai mano. Oro colour ri ya phano di bai. Mo 1800 na, 1891 teka. Bike pura khuluk sibai kha, borok body side joto khuluk sibai kha. Tabuk phano bike swnam baiya kho, hingkhe sele suka, hingkhe bohrok rok pura hai sai tongmani aram nangliya. Hingkhe koi koi kha wngkha. Chaita pasta wngwi tongkha, tabuk phano bike ni lama rok kunu kwrwi kho, mane swnamwi tongo khulugwi. Swnamwi tongo, swnamwi, lasingli. Bo jan masano sai mane. 8000 hinai. Body rok ma swlaiya, body rok ma bike ya, bini bike swlambai khe phunai do, but oro sinai oro thana. Iko o jaga bai ni bike swnam tongo do, joto bai bwskang body rok swbai sibai kha. Obo no tini dipor ni mai, dipor ni mai wngkha ta. Tai manangnai bokhorok pura sasukha. Stop. Net slow. O asugwi tongnani onek sele sukha, kisa sa chana bagwi tomo roti. 20 taka khe paina phaikha to dukano. Tabukno paiya kho. Tabukno chwng o jani kutulwi maya kho, o jaga o 5ta, 5:30 rogo se painai sao, to borok try khainai sao, tini rohornai hinwi. Hingkhe tabuk phano wngya kho ta. Sele sukha. Ha, o jaga ni manwi change ma khaimani. RS o hwnkha khe belai body mang bango doi ko nai di. RS o mo body rok nai di hayo. Mane belai plastic mang ta RS o khe. Yang o hwnkhe bini body swlam bai khe na. Iko omo, omo kwtal swlam se bai khe. Omo bwskang ni. Uma. Smile. Yo friends, tabuk ko rang do total 7633 se wngkha, hingke oro cash odek rwnai, cash 2000 rwnai, tei odek 5633, omo. মানে আমার মানে পুরা পরিশ্রম করে দিয়েছে, বুঝলি? 2000 হলো। আমার পার্টি করবো, দাদা, আপনার বাসা থেকে আমি পুরো Tamo saka? Phone করলে, টুকুন লাগলে, নিয়ে বেরোয় যাবো। Tamo? Rang ri de, odek se ri ta. আমি কইছি তোমাকে টাকা দেবো। Odek ri de. Nang u arphai cash ma sabai ta. Hane? Rang nanai do. Tamni khe rang bai se bisi kok bla. Money is power. Oh, number sir sima mai khe. Hingke tabuk taisa bike smooth wngkha do, hingke agini sai taisa bike smooth wngkha. O bike swnamna bagwi rang rwma bwla, hingke rang ri rwkha, hingke bwswk rikha ta? 200. 200 rikha? Da kore. Do te suli pa ta su. Wngkha na? Hingke bike swnam bai khe do, hingke tabuk khe tabuk thanglai sinai chwng oroni. Hingke tabuk te motor khata. Baba. Gari gura market jam wng tongma si. Yang Khumulwngo entry khaikha. Hingke ko Dungmali hati gana ono sok paikha nangkha. Hingke tini buheni rang pura thangsuka. Total 7000, ta sino 733 teka thangkha ta hingke o. Mangni bike swlamnai no jona 100 kabukha, total 200 kabukha. Yate ta sari khe borok bang to tung malai bo iko. Hasu, hasu, hasu kwbang yara hablai na. Ai mari kebo. Ai mari kebo. O jaga mo sang sao do, o jaga no phaiya. Ai mari kebo. Sano. Oma, hai, oron tamo sobai sika ase. Buhur sobai sika. Hoya, kuphur musangkha. O ring light kwrwi khe tana. O kwrwi, olo thepina de. Hindi. Tamo? Iko, bini logo hai khe ta do. Hingke kok kwrwi bini omo ta ai kuphur ya, ai khe black grey hai tongo. Ta khe tao se nai tong siro bini bike. Tao se tha song tong siro le. Hingke so friends, tabuk khe mali bo sok bai kha. Hingke mwkhang sui mana kha. Mokolo phone rok khama bagwi hingke tabuk kisa tiffin khaina bagwi order rikha, fried rice, chicken fried rice do hingke ai mari kebo. O jaga mang cha phai, o jaga khe teisa 10 taka kwlai. Oinor bisi. Chicken chama se. Chicken le chama sa, yang chicken chama deher hai sakoro bai. Yong man hu sono. Abo yong man. Tinta bajla bata. Tinta bajla da. Yong mano. Pada chicken chamani. Ta kisa sando, a jaga swlamani. Je swlamnai rokno swng rang ma ri kya bata. 200 ri ma kau kha, mangni bla, jona 100 ri kya bata. Hingke kok kwrwi, tobo doti ma phaikha, hor wngliya. Hingke tao fried rice cha sinai cha, haiphano chicken chama chaya do, haibo ang bo chai tongo. Norok khna nwng khe bai cha cha he da. Haiphano ang kom chao chicken. Fried rice sok phaikha do. Chai songo. Bonai khojom khaimaliya. Fried rice sok phaikha, kotong kotong. Chai pai ma le sin norok bai direct. Tabuk khe cha bai kha, tabuk no, tabuk. Oro khana pura thas gari gura bangmani. Moso chawi kolok suha. Anchi kong reng tongo, hai da. Tabuk ito kwrwi. Tabuk kisa bini bike ni si ready khaisana bo narwai o. Yang bike no khaisana ja. Thasa jam le, bua, thasa no tabuk view.